And I wrote, and I write of what I've seen. Chun do cheist a fhreagairt, cé as a thagann na hamhráin? An ceann, an croí agus na putógaí. Le 2 bliain anois tá mé ag iarraidh teacht ar mo ghlór arís. Tá mé ag cineál crosbhóthar. 4 bliain ó shin, bhí mé ar nós madadh le 2 eireaball. Recording deals, merch, social media presence. Ach rinne mé giota beag self-sabotage. Cheap mé nach raibh an cáil tuillte agam. Ceapaim go minic, is this make or break time? And it's good to be free today It's good to be free just for today. But it's springing up a lot. When you were 14 when you came to live with me and Eileen, your brow big lines on it of stress. Feels like an unraveling and a letting go. You are spilling your guts out in front of strangers and you're totally open to be criticised, abused, judged. Ach sa cheol agus sa scríbhneoireacht, sin é an áit a fhaighim an leigheas.